emanzini azolileyo. Uyabuyisa umphefumulo wami. Uyandikhokhela ezindleleni zobulungisa ngenxa yegama lakhe. Nokuba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa andikho ikabubi. Ukuba wena unam, intonga yakho nomsimelelo wakho uyandithuthuzela. Masindulule lenkonzo ukuvuma kunye iculo. Kula maculo lapha ekhaya. 18 hymn 18. Thixo ulilanga lethu uyakhanya phezu kwethu. Umphefumulo ungabonwa apho uhambela khona. Ithi la verse yokugqibela xa itshona. Sukucela mzalwane ugodlo uzosiyalezela lenkonzo kuThixo. Umcenga uThixo ba silapha. Ngalomzuzu sizocengana naye. Oba kule jeni izawuqalwa zi-on trials zethu. Azahambe nazo ebudeni bendlela. Ithamsanqa elikhulu, ithamsanqa elezulu likho kothembayo kuwe ngokuba ethandwa nguye. Hymn 18. Thixo